青山慈济净寺堂志工快速地将物资搬上小货车，再用最短的时间送到青山柏林花园的茶马政府祖屋区，因为在那里不少入不敷出的居民正等着这些物资过节。那他们已经没有工作，没赚粮了，就是说剩可能整个礼拜他们就没有办法再有食物了。这些人联络了之后，他们也的确是很辛苦，所以就应该帮忙他。刚好也有一位大哥捐了25份的这个物资，就刚刚好给。Saya tak kerja sudah dekat 2 bulan, tapi kadang-kadang beras ada tapi duit tak ada. Satu hari jadi kaya, tolong orang ah. Terima kasih. 提着沉重的物资，带着愉快的心情，居民踏着轻快的脚步，将救命的粮食领回家。Sekarang tak ada kerja, rasanya ya senang dapat bantuan dari NGO, ya terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak lah pasal dapat bantuan ni kan. Jadi, dapat tolong ya lah, bukan sikit banyak tolong lah ini, kira banyak. 虽然暂时解决了三餐问题，居民们心中共同的心愿，恐怕还是希望疫情早日结束，让人人都有工作，才能换来一家人长远的安稳生活。大爱新闻张善美之工马来西亚新沙报道。